Mālō, mālō ʻaupito, ko ʻetau taimi, ʻe 11 eni. Toe pē ʻetau fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻoku fie feʻiloaki, kimoutolu ʻoku fie ʻi ai haʻamou manatu melie, ʻatā e fakafoʻou ko eni, ke tau hokohoko atu ai pē, ʻo aʻu ki he 12, te u fakaafeʻi leva e tauhi ʻo e komuniō, ke ne fai leva e lotu tāpuni ʻo e pō ko eni. Mālō. nima. Kole atu ko ia ʻoku fie feʻiloaki pea mo e pekia, ko e taimi eni, toe pē miniti ʻe 15. He ko e haafe ʻe 12 te u kole leva ki he tauhi ke ne fai ʻa e lotu tāpuni ʻo e pō lotu hūfia ʻo e pō ni. Ka ko kimoutolu ʻoku fie feʻiloaki, mou lava mai leva ke fakahoko ia, ʻi he toe pē ʻetau miniti ʻe 15. Is there anyone there want to pay the last respect to Mother Akesa? Please make your way down. We only have 15 minutes to go. By 11:30, we're gonna close tonight with our final prayers. Thank you. ʻOua lelei, fāmili maheni mo e kāinga. ʻOku ou loto pē ke fie fakafofongaʻi ʻete fānau ʻi he manatu melie ki he tokotaha ko eni ko ʻAkesa Toki, pe ko e ʻaniti ko eni. Ko e fie fakafeʻiloaki atu pē au, ko e siʻisiʻi taha au ʻi he fānau ʻa ʻAsena, pe ko e lahi ʻa ʻAkesa ʻi heʻeku faʻē. Pea ʻoku ou lele mai mei Tonga. Ko e fie fakahaaʻi pē loto houngaʻia mo e ʻofa lahi ki he tokotaha ko eni. Lahi e ngaahi manatu melie mo e ngaahi talanoa ki he ʻaniti ko eni. Ka te u fakahoko pē ha kiʻi manatu melie ʻi he kei Tonga, ko e tokotaha ko eni ʻoku ou fakalongo pē ki he kātoanga ko eni Katolika. Pea ko e tala pē fāmili, ko e hiku e tokotaha ko eni, ʻoku ou muimui pē ko e kai, pe ko e kaipola ko e fakahoko ʻi he ʻaho ko ia. Ka ʻi he taimi ko ē ʻalu ange e tokotaha ko eni ki he kātoanga, ʻosi maau e katola, ko e tī pota ʻauhila, ko e haiane, ko e ngaahi meʻa nāunau kotoa pē ki heʻene kātoanga. Ka ʻi he kātoanga fakaʻosi naʻe lava ange ʻa Kesa, ko ma lele ki he kātoanga ʻi Mataika. Pea ko ʻene hoa ngāue tokotaha ko eni mahalo naʻe toe kiʻi kākaaʻi ʻe ia ʻa Kesa. Ka ʻi he ʻikai ke lau ʻe ʻAkesa ʻene mole mo ʻene hela, ka naʻe tufa e tī pota mo e haiane kātoa ʻi Mataika, pea tala ai pē ke ne ʻilo ʻe Mataika kotoa ko ʻAkesa Toki ia. Ka ʻi he taimi naʻe maʻu e foomu ngāue fakafaifekau ki he ngāue fakamisiona naʻe lava ke u fakafofongaʻi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻe ui ʻeku ui ki Senē. ʻI he puipuituʻa ʻa e uiuiʻi ko eni, ko e feituʻu pē naʻa ku fie ngāue ai ke u haʻu ʻo sio kia ʻAkesa. Naʻa ku fuofua ʻēlia naʻa ku ngāue ai ko Penrith. Feituʻu ko eni mahalo houa 3 pe houa 2 ʻa e mamaʻo mei Kilipi. Naʻe tohi mai e tokotaha ko eni, ʻoku ou fie haʻu ʻo sio mai ka ʻikai ke lava. Ka naʻa ku talaange ki ai, ʻAkesa, meʻa mahuʻinga pē naʻa ku ʻilo ʻoku ou haʻu ʻo ngāue ʻi ho feituʻu ʻoku ke ʻofa ai, ko loto Senē. ʻI he taimi pē ko ē naʻe fai e kiʻi faitoʻo fakautua ki hoku vaʻe, naʻa ku haʻu ʻo nofo mo e tokotaha ko eni. Lahi ʻene ngaahi appointment ʻoku ou heka ai pē ai. Tā ko ē ko e talaange ʻe Toketā ʻoku ʻikai ke ngofua ʻene inu kouki. Ko ma afe pē McDonald, ʻuluaki fakateu holo ʻe Kesa ia e ipu ʻe ua mo e tolu. Ko ma ʻū pē lohiaki ʻe Toketā. Talaange naʻe lahi ʻene kai meʻa sitasi, lahi ʻene kai meʻakai Tonga he ʻaho ʻe taha. Ko ma haʻu pē ko ia, lele pē ʻa Kesa, tui e ʻā e tafaʻaki, talamai ʻe Kesa, ʻoua te ke tala ki ha seini he ʻita lahi ʻaupito e seini, pea ʻikai ke toe fakaheka taua ke ta ʻalu. Haʻu pē seini ʻo sio ki he tafaʻaki, sio e meʻalele. ʻOsi ʻilo pē ia ko Kesa naʻe tau ai, fakalongolongo pē au, fakalongolongo pē mo ʻAkesa. Kapau te u lea mahalo ʻe tuliʻi pē ʻa Kesa ke u foki mai ki he ngāue fakafaifekau, ko e ʻosi taimi ke sai ho vaʻe. ʻAniti, ʻOku ʻofa mai kau Tonga ka ko e pehē ka ʻakesesi. Talamai ʻakesesi ʻoku ʻofa mai kia koe. Pea ʻe hoko pē kia koe ko ʻene fuʻu lahi pē, ʻe koula pē mei ʻolunga aʻu ki heʻene ngeʻesi vaʻe e meʻa kātoa te ne fakahoko. Laine taha mo e kemo, te ne vale hono kemo. Ka ko e fefine ko eni ʻoku saiʻia ke teuteu. Mālō ʻi he meʻa kotoa pē. Mālō ʻi he ʻofa, mālō ʻi he tokoni. Pea te mau toʻo e ngaahi ʻofa kotoa pē kiate kimautolu. ʻAlu pē ʻo talitali mai mei he tafaʻaki ʻe taha. Kuo pau pē ke mau sio kiate koe. ʻOfa lahi atu kiate koe, kae pehē foki ki he fānau. Tuʻa ʻofa atu. Ko e pē ke fakamālō heni ki he ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili, ʻi he ngaahi manatu melie kotoa pē, mo e ngaohi lotu ʻi he efiafi ko eni, ʻuhia ko e faʻē fita ko eni. Tuku pē muʻa ke kole ki he ʻulumotuʻa ke haʻu muʻa ʻo fakakakato ʻa e pō ni. Pea ka hili ia, te u kole ai pē ki he tauhi ke ne fai ha lotu tāpuni ʻo ʻeta pō lotu hūfia ʻa e faʻē fita ni. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole fakamolemole atu, kuo valenga e pō. Mālō ʻaupito hoʻomou mataʻofa ki he fakahekeheka folau ʻo ʻAkesa. Kuo ʻoatu e ʻofa lahi mei he fānau paea. Ko ia ai fakamālō atu ki he kaungā pilikimi, fāmili ʻofa kotoa pē hoʻomou kei ʻāʻā mai, ka mou toe hū atu ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi pateta haʻu mai kuo teuteu he fānau ke tau fakamāmālohi, ʻetau toki fakataha ʻau he konga ua ʻo e fakaheka ʻo ʻAkesa. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Toki ukamea. ʻi he Tonga Fatufā ʻū Huakatoho. Ko e fatongia fakaʻosi ki he Kautaha Malia ʻo Lotosevē, ʻi Falapaono, ʻaofi ʻaki e ngatu Tokaunganoa, mo e Monomono, mo e ʻUmu Puakatoho. Leveleva e malanga ka tau atu. Ko e fānau ke nau teuteu leva ke ʻāpule ua, ke teuteu leva ke fakaʻaele ʻa e sino ʻo e pekia, pea ko ʻapongipongi, ʻe toe fakaʻaele mai ʻa ʻAkesa ki Rockwood ʻi he taimi 9, ʻo toe fai ai pē ʻa e fekita pea mo ia ʻo aʻu ki he 11, 11 ko e kamataʻanga ia ʻo e misa fakamāvae pea mo ʻAkesa ʻapongipongi. Ko ia pē, ʻi ongoongo ki ʻapongipongi, mālō ʻaupito, kole ki he fānau ke teuteu mai leva ke tāpuni atu, mālō.